Dibaok anak urang Koto Tuo, di Uni alah dapek, di ambo bilo ka tibo. Hah? Iyolah. Oh, macam lah, macam. Macam saya langsung, eh, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pisau silek di ateh meja, kalau patah tolong diubahkan. Ambo ketek jolong baraja, kalau salah tolong diucapkan. Langkah banamo si Ganjuang Lalai, bia baisuak ka tibo juo. Lamo dinanti kini lah sampai, marapulai jo anak daro. Disonsong tali jo galombang, sarato siriah jo carato. Baitu adaik di ranah Minang, sampai kini baitu juo. Biriak-biriak samak basamak, dari samak turun ka japo, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka ambo. Kilek baliuang alah ka kaki, kilek camin alah ka muko, alah tabayang sanangnyo hati, alah tasembai sajuaknyo raso. Lah masak rambai nan manih, satahun tupai mamanjeknyo. Anak daro rancak marapulai kini, anak mandeh kaduonyo. Lah buliah suto pitalah, diambiak pangarang suaso. Kito basyukur kapado Allah, anak surang lah jadi baduo. Tabang gagak, tabang aia mato, tabang mambubuang kaduonyo. Pandang anak, pandang minantu, samo dipandang kaduonyo. Si Deli namo anak daro, si Rendi namo marapulai. Jo iko carito yang ka dimulo, usah diniaik nak maungkai. Karambia condong ka tabek, buahnyo digiriak tupai. Batanyo ambo saketek, siapo gala marapulai? Kunini di bawah sapek, dibaok anak urang Koto Tuo, diuni alah dapek, di ambo bilo ka tibo. Kalau ado jarum nan patah, tolong disimpan di dalam peti. Jikok ado kato nan salah, jan disimpan di dalam hati. Tambilang di bawah lansek, tasisik di gawang lantai. Dibilang sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Cubadak di tangah laman, dijuluak jo angku kaki, jan lamo tagak di laman, iko cibuak basalah kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singkat ni, nak buat kotek ni.